Ший памаш муро конкурсыш ушнаш шонышо-влак дечын йодмашым вучат. Ноябрь мучаште Йошкар-Олаште регион-влак кокласе Ший памаш финн-угор эстрада муро фестиваль конкурс эрташ тӱҥалеш. Тушто финн-угор тӱня гыч самырык мурызо-влак 16 гыч 15 ий марте, тыгак 16 гыч 45 ий марте да 5 еҥ марте мурышо ансамбль-влак мастарлыкыштым ончыктат. Конкурсыш ушнышо участник-влак тӱрлӧ сынан кум мурым ямдылат. Калык мурым, кумдан палыме да йӧратыме мурым да пытартыш 3 ий жапыште возымо у мурым. Тӱҥалтышым Ший памаш конкурс налын 1995 ийыште, вара угычын эртаралташ тӱҥалын 1993 ий гычын и кажне кок ий коклаште эртаралтеш. Ондакше тудо лийын республикысе конкурс, кудыжо чумырен марий мурызо-влакым регион республика коклаште. Вара тудо шуаралтын, кушкын и регион-влак кокласе марий калыкым мурызо-влакым чумырен. Ну а кызыт ындыжым тиде финно-угор калыкым уша ик вереш, и мый шонем, что тиде ик тыгай кугу проект, кудыжо чынжымак мурызо-влакым, самырык мурызо-влакым ушен шога, умбакыже кушкашышт вийым пуа. И сандене кажне гана Ший памаш конкурс эре ала-мом уым кычалаш тырша. Вет тиде конкурс эре оҥай лийшаш, ойыртемалтше лийшаш, кумылан еҥ-влак шукырак лийышт манын. Сандене эркын-эркын тиде конкурсышко ала-могай у-влакымат, ойыртем-влакым пуртымо. Фестиваль конкурсыш ушнаш шонышо-влак йодмашым 15 октябрь марте Марий Эл Республикысе калык усталык да культур каныш паша шотышто республикысе шанче методик рӱдерын оргкомитетышкыже колтышаш улыт. Ешартыш уверым калык усталык рӱдерын сайтыштыже муаш лиеш. Фестиваль конкурс 1993 ий годсек кок ийлан ик гана эртаралтеш.